tu cake, niu tu cake ena nomuni sera. Na nomuni lumu me drodro Yalo Tabu. Mo ni tarai au, Jisu, niu sa blesa. Vakila, vakila, Jisu, niu sa blesa. Niu tu cake, niu tu cake ena nomuni sera. Na nomuni lumu me drodro Yalo Tabu. Mo ni tarai au, Jisu, niu sa blesa. Au vakila, au vakila, Jisu, niu sa blesa. Niu tu cake ena nomuni sera. Na nomuni lumu me drodro Yalo Tabu. Mo ni tarai au, Jisu, niu sa blesa. Meu sina, meu sina, Yalo Tabu, sina Fill me up, fill me up, Holy Spirit, fill me up. Fill me up, fill me up, Holy Spirit, fill me up. Meu sinai, meu sinai, meu sinai, Yalo Tabu, sinai, Yalo Tabu. Yalo Tabu. Hallelujah. Yalo Tabu. Yalo Tabu. Au mai taramata. Turaga, au via lulu. Hallelujah. Keda tu cake vata ena mataka nikua. Hallelujah. Hallelujah. Laveta na yalomu, laveta na ligamu. Vakavinavinakataka na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Yadra mada vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinaka vua na Turaga na Yalo Tabu ena mataka. Sa dodonu, sa kilikili mo ni ceguvi keimami ena mataka ni siga edaidai. Nomuni cegu e kauta mai vei keimami na bula. Nomuni cegu e kauta mai vei keimami na kaukauwa. Nomuni cegu e kauta mai vei keimami na yalo bolebole. O ni tukuna vei Kitioni, ko Kitioni, kauti ira qori ki na wai. Mai kea au na qai ceguvi ira kina. Ni ceguvi keimami ena mataka ni siga edaidai. Ni vakabulabulataka na yalo i keimami ena mataka ni siga. Keimami kaciva na caka ni Yalo Tabu. Ni liwavi keimami tale mada ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu nomuni tiko. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu na nomuni serau, na nomuni lagilagi. Mo ni laveti, mo ni vosa vinakataki ena mataka ni siga. Keimami laveti Viti, lotu, na vanua kei na matanitu, kei na veiliutaki. Me vanua rerevaki kemuni ko Viti. Me vanua dokai kemuni ko Viti. Keimami laveta na isoqosoqo lewe ni lotu vua na nomuni tamata, na italatala qase, Reverend Moses Cakau. O ni kacivi ira. O ni solia tale ga vei ira na iyaya ni cakacaka. Na veiqaravi Viti raraba. Na veiqaravi na Oceania. Na veiqaravi vuravura raraba. Keimami sa laveti ira tiko vei kemuni. Ni vakaruataka tiko ga vei ira na nomuni votavota. Me ra lako ga na qaqa ki na qaqa. Ni ni sa veiliutaki tiko. Radini talatala qase nodra bula. Na veitokoni. Na kaukauwa, na qaqa me sa nodra ivotavota. Vei iratou na isolisoli, na gone. Me ra kua ni kalougata. Matavuvale vakaitalatala, na nodra dui matavuvale. Matabose qase ni lotu kei na nodra dui matavuvale. Matabose ni tuirara kei na nodra dui matavuvale. Life group leaders kei na nodra dui matavuvale. Soqosoqo ni lotu raraba keimami sa laveta tiko vei kemuni. Ni vakadinadinataki kemuni kei vei ira. Keimami laveta tiko na mataka ni siga edaidai. Na yaca sa kau cake mai. Sister Litia Lewakikau. Davo tiko ga mai vale. Ka vaka tale ga kei na radini talatala qase Georgina Tiko. Davo tiko ga mai vale. Keimami sa sereka na vosa ni bula. Keimami sa sereka na vosa qaqa. Na vosa ni veivakatatacaketaki ena mataka ni siga edaidai. Iko mate, sa sega na nomu tikina. Lako ena yaca i Jisu. Sereki. Me ra vakadinadinataka ni sega tale e dua. Na bula sa i kemuni ga. Keimami sega ni veikilaitaka na leqa keimami kauta mai na nomuni vale. Sotava na turaga ya. Sotava na marama ya. Cauravou kei na goneyalewa. Koya vakasaqaqara cakacaka, ni solia na cakacaka. Koya ivuli torocake, ni dolava na kena veikatuba. Ira na luvei keimami me ra sa ubi tiko ga nomuni dra tale. Luvei Viti tu mai vanua tani, vakacakacaka, vakavuli, vaqito, na buci ni valu. Keimami sa veinanumi tiko ena mataka ni siga. Nomuni lumuti ena tucake me wasea na nomuni vosa. Sereka na wai ni mena. Lako nomuni vosa na mana, na dela kei na kaukauwa. Sotava na bula me keimami kaya, io sa dina. Sa talai, sa uasivi. Na cabe mai ki na nomuni vale. Vakalougatataka na isolisoli. Yaga ki na nomuni cakacaka. Keimami na qarauna. Keimami na qarauna. We shall be very, very careful. Like what you told Gideon. Gideon, the reason why I gave you this task, so that my name be glorified. Keimami na qarauna me na valusivi kemuni na lagilagi. Cecere na dokai me nomuni taudua ga. Jisu na iVakabula taudua ga. Vinaka vakalevu, da dabe sobu tale. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Vuki mada ga vei koya e dabe tiko e yasamu. Imawi, imatau, iliuliu, imuri, matadredredre vua, lululu vua, kidavaki koya tale tiko ga ena mataka nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Ena vukuna ga na noda italatala qase, au tu cake meu kidavaki keda vakayadudua, na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Kemuni na lalai, kidavaki kemuni tiko ena lotu oqo ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Ni rairai vinaka ena mataka nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Nomuni sigege tale ga ni vakavuna nomuni rairai vinaka. Vakasausautaka mada ga na Kalou ena mataka nikua. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Praise the Lord. Vei kemuni na neimami vulagi, ko ni kida tomani keimami tiko na lotu ena mataka nikua. Taura tale ga na gauna oqo mai keimami kidavaki kemuni. Lotu tiko vata kei keimami ena mataka ni siga edaidai. Vanua ga o dabe tiko kina oqori. Kevaka o vulagi, o lotu tiko vakadua. Keimami sureti kemuni mo rawa ni tu cake mada ga me rawa ni keimami raici kemuni ka kidavaki kemuni ena mataka nikua. Kakua ni rere, kakua ni madua. Dua na vulagi, dua na cauravou, dua na marama. Tu cake tiko, tu cake tiko. Praise the Lord. Hallelujah. Dua tale, mai cake, i ra. Praise the Lord. Dua tale na turaga oqo. Praise the Lord. Hallelujah. Ni tu cake, ni tu cake tiko, ni tu cake tiko na wekaqu. Ni tu cake tiko, ni tu cake tiko. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dua tale. Praise the Lord. Kalivari, da rawa ni vakasosomitaki iratou na noda vulagi ena mataka nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Ena vukuna ga na italatala qase kei na vuvale Calvary Temple, keimami taura na gauna vinaka oqo me keimami vakavinavinakataki kemuni nomuni digitaka mo ni mai lotu vata kei keimami ena siga edaidai. Sa neimami masu ni kua ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena noda lotu vata ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na gole mai. Vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka nikua. Ni dabe sobu tale tiko e ra. Praise the Lord. Soqosoqo lotu, taura na gauna ni suku na lotu, vakaveikilai iko, lululu vei ira, vakavinavinakataki ira na nodra tiko vata kei keda ena mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Hallelujah. Vakatetea tiko na noda veikidavaki vei ira ra tomani keda tiko ena noda lotu ena mataka nikua, ena social media, ena TV ena mataka nikua. Keimami taura na gauna vinaka oqo me keimami kidavaki kemuni. Tomani keimami tiko na lotu ena mataka ni siga edaidai. Neimami masu me na vakalougatataki kemuni na Turaga ena noda lotu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara ena mataka nikua. Praise the Lord. Amen. Na veika ga e gadrevi meda na kila tiko vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Ia meda na veivakatodaliga sara tiko vakavinaka ena mataka nikua. Sa vakavinavinakataki tiko ga vei keda na lewe ni lotu ena noda soli ena ikatini, ena iyalayala ni kaulotu. Sa neitou masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga. Praise the Lord. Ena nomuni soli ka ena vuku ni nona cakacaka ena siga vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Na veika ga e gadrevi meda na kila tiko vakaisoqosoqo lewe ni lotu, ia na kena imatai ga, ena vakayacori tiko na nodra lotu tale tiko ga na gone ena gauna oqo, vakayacori tiko e muri, da masulaki ira tiko vua na Kalou ena masu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kei na lotu tale ga ena yakavi nikua, ia na next gen, ia na 5 na kaloko ena yakavi. Praise the Lord. Kevaka e sega ni dua na ka o cakava mai vale ni oti na vakasigalevu, rawa ni veitomani ira na noda cauravou kei na goneyalewa ena vakayacori tiko na lotu ena bogi nikua, ena yakavi nikua, ena 5 na kaloko, ia ena yakavi ni siga edaidai. Ena tomani tale tiko ni mataka na noda masumasu ena Zoom, ia mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Sa kerei meda na duavata tiko kina na lewe ni wasewase ena mataka vinaka ni siga, ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. Ia mai na 5 na kaloko ena mataka lailai ki na 6 na kaloko ena mataka. Na dua ga na aua, ia na noda Zoom, ia na siga ni mataka na tekivuna tiko na wasewase nei Talatala Jese, ia na siga Moniti na wasewase o Talatala Wate, ia na Tusiti na iwasewase nei Talatala Qase Mo kei Talatala Qase Inia Tukana, ia na siga Vukelulu, kei na siga Lotulevu, ia na iwasewase ni Talatala Qase Andrew, kei na Vakaraubuka na iTalatala Qase Jefeca, kei na iTalatala Qase Alipate Cakaunivere. Ia ena vakayacori tiko na noda Zoom mai na 5 ki na 6, ena veigauna tale ga ni Zoom ya, ia na siga ni nomu lolo. Praise the Lord. Hallelujah. Na lolo, da veitokoni ena masu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kei na kena ikuri ga ya vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, ya na nomuni vakatovotovo ena vuku ni vakatasuasua ena vakayacori tiko ya ena siga ni mate, ya na tekivu tiko ni mataka ni siga Vukelulu, na Moniti, na Vukelulu kei na Vakaraubuka ena 4 na kaloko ena veiyakavi. Ya ena Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka, ya na 4 na kaloko ena veiyakavi ena vakayacori tiko na gym. Ya vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, nomuni vakatovotovo Ia ena siga ni mataka kei na Vakalulu kei na Vakaraubuka. Kei na Bible study ena vakayacori tiko ena siga Tusiti e valenilotu oqo ena veimama ni 5 na kaloko ena mataka lailai. Na cell ena vakayacori tiko na Lotulevu. Ia sa kerei meda na sasaga meda tiko na noda soqoni ni wasewase lalai ni life group. Ia ena siga Lotulevu. Vei kemuni ga na marama, nomuni masumasu ga na Tusiti. Ia ena 10 na kaloko ena mataka lailai, siga Tusiti. Ke vakananumi tale tiko ga vei kemuni nomuni soli kei nomuni AGM, ia ena siga Vakarauwai. Ia ena 9 na kaloko ena mataka lailai. Praise the Lord. Ia vei kemuni na isoqosoqo ni WM, ia nomuni AGM kei na soli, ia ena siga Vakarauwai ena 9 na kaloko ena mataka lailai. Ia na ika22 ni siga. Praise the Lord. Kemuni ga na youth, ia na Vakarauwai tale ga ena 4 na kaloko ena yakavi, ia na siga Vakarauwai. Na veika ga e veinanumi tiko ga vei keda na soqosoqo lotu, ia na macawa ga mai oqo noda vuli Vola Tabu kei na lotu ena tomani tale tiko, kei na Next Gen tale ga ena yakavi. Kei na kena ikuri tiko ga, ia vakananumi tiko ga vei keda ena ika30 ni siga ni vula oqo, ia na imatai ni noda soli, collection ni AOG pledge cards. Praise the Lord. Na veika eda sa yalayala tiko kina, na ka o sa vola, sa toqa, ia na kena imatai ni soli ena vakayacori tiko ya ena ika30 ni siga ni vula oqo, ia na iotioti ni Siga Tabu ni vula oqo, ia na imatai ni noda collection. Praise the Lord. Matai ni kena kumuni na noda yalayala, na ka eda yalataka meda na solia ya ki na Assemblies of God of Fiji, ena kena tara na noda valenivolavola vou mai Ra. Ia ena vakayacori tale tiko ga ena siga Vakarauwai oqo, ia na noda na market day. Praise the Lord. Ia na veika ga o na kauta mai, volitaka me rawa ni veivuke ena nomu soli ni WM, soli lelevu tale ga ni soqosoqo lotu, kei na veika tale eso o gadreva mo na sotavi kina. Ia sa dola tiko vei keda ia na volivolitaki ena Veivakarauwai. Na kena iotioti ga ia vei keda ga na soqosoqo ni turaga. Praise the Lord. Ia veivakananumi tale tiko ga vei keda, ia na tomani tale tiko ena Vakarauwai oqo, ia na noda cakacaka, ia na mai vakacavari tiko na noda car park i muri. Ia sa kerei tiko ga ia na siga Vakarauwai oqo, ia na tomani tale tiko na noda cakacaka. Sa kerei ga meda na veitokoni mai kina, da mai tiko ena kena sagai me vakacavari sara vakaoti na noda car park i muri ya, ni oti ga ya sa da na lai tomana sara na noda farm ya mai Doba. Ya ga na veika ga gadrevi meda na kila tiko vei soqosoqo lotu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Hallelujah. Lululu tale vei koya e dabe tiko qori e yasamu. Kuretaka na ligana. Hallelujah. Laga vei keda tale ni sere ena mataka nikua, ni vavarau tiko meda na rogoca na vosa ni Kalou ena mataka ni siga. O, da kidavaki ira dina talatala Amelia. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Vata kei talatala Kolinisau. Hallelujah. Praise the Lord. O kerea mada ga me tucake mada ga o talatala Isireli. Tucake mada talatala Isireli. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Da kidavaki rau tiko ena mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Bulabula vinaka. Kila na draki Viti sega ni ganiti rau. Sa ganiti rau tu ga na draki mai. Praise the Lord. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Da lako mada na tale ni sere ena mataka nikua. Vavarau tiko na noda rogoca na vosa ni Kalou vua na italatala ena mataka ni siga ni. Dolava na yalomu. Hallelujah. Lako vei keda na tale ni sere oqo. E kilikili me rokovi ko Jisu. Ni sa dodonu me dokai na Kalou. O, me nona, me nona ga na Aleluya. Da laga tale vakadua na sere oqo. Kaya vei keda na iVolatabu, e dua ga na yaca e soli mai lomalagi e vuravura me rawa kina na bula. Ya na yaca i Jisu, e cecere. Na rorogo wale ga ni yaca e dro kina na tevoro. Na rorogo wale ga ni yaca e bula kina na tauvimate. Au sega ni kila na ka o lako curuma, o sotava ena mataka nikua. Au sega ni kila na tauvimate cava o cola mai. Dua ga na ka au kila, na sere da laga, e cecere na yaca i Jisu. Na yaca oqo e kauta mai na bula. Na yaca oqo e kauta mai na vinaka. Na yaca oqo e kauta mai na veisau. Aleluya. Ni laga vakadua tale na sere oqo, na mate cava tiko qori vei iko. Tu cake ga mai na vanua o dabe tiko kina qori. Eda na veinanumi ena veimoselaki ena mataka ni siga. Cecere. Cecere. Aleluya. Tu cake. O, cecere. Aleluya. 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 Cecere. Cecere. O, cecere. O, e cecere. Na yacamuni. O, cecere. O, cecere. O, e cecere. Na yacamuni. O, cecere. O, cecere. O, e cecere. Na yacamuni. Aleluya, aleluya. Turaga, keimami tu cake ena mataka nikua ena yalo e vakabauti kemuni. Turaga, ni keimami kila ni sa sega tale e dua na yaca sa soli mai lomalagi me rawa kina na bula. Na yaca i Jisu duadua ga. Na yaca oqo, Turaga, era bula kina na tauvimate. Na yaca oqo, Turaga, e dro kina na tevoro. Ena rorogo wale ga ni yacamuni, Turaga, keimami duri kina na mataka nikua, keimami vakabauta, Turaga, ni sa sega tale e dua na yaca e tautauvata kei kemuni. Turaga, o ira tu cake na luvemuni ena siga edaidai. Duidui na icolacola. Duidui, Turaga, na iusana era kauta mai. So era vauci vakatauvimate. Sa sega ni rawa mai valenibula. Ena yaca i Jisu. Na yaca sa soli mai lomalagi me rawa kina na bula. Ni ia na veisereki na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ni tara na lewe, na sui, na viciko, na dra. Ni ia na veivakabulai me vakarokorokotaki kina na yacamuni. So, Turaga, e sotava tiko na dredre ni bula vakacakacaka, bula ni vuvale, bula vakailavo. O Turaga, na icolacola oqo keimami sa laveta vei kemuni. Ni sotavi ira, Turaga, mera kila ni ka dina na lotu vei kemuni. Ni sotava nodra leqa, Turaga, ena mataka nikua, mera na suka ke ra vakadinadinataka ni Kalou ko Jiova sa veisereki, sa veivakabulai na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu, Tamaqu, ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, na bula ni vakararavi vei kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, na isau ni masu. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na galala mai na leqa. Rokovi ka laveti na yacamuni. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, na veisau, na sereki, Turaga, kei na mamada ni colacola. Vinaka vakalevu, Tamaqu, ena siga nikua. Keimami vakalesuya na vakavinavinaka, na vakarokoroko me nomuni tiko ga, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya, haleluya. Haleluya. Taura tale na nomu idabedabe ena mataka nikua. Lako i vale, lako tiko ena reki, na vakabauta ni sa takoso ena nomu bula na Kalou ena siga edaidai. Haleluya. Da na vakarau taura na nomu iVola Tabu ena mataka nikua. Da vakavinavinaka ni bulabula vinaka na italatala Jese ena mai domo tiko ni Kalou vei keda ena mataka nikua. Praise the Lord. Da kida vei koya na gole cake tiko mai. Praise the Lord. Io, sa dina sara. Lailai kece ga na leqa, cecere ga na yaca i Jisu. Haleluya. Haleluya. Sa dodonu mo vakavinavinaka i kea. Duidui vanua, duidui matavuvale. Meda qai mai vakadinadina bula i ke, baleta na cava, e dua ga na yaca. Calvary Temple, kakua ni vatavatairalagotaka na yaca oqo. De dou sema tale tiko ga mai na biau livaliva oqo, na wekaqu. Na Kalou oqo se bera vakadua ni veisau. Rawa ni dodo yani vei iko. Se dabe tiko na lomaloma ni vale, se o draiva tiko, se o cakacaka tiko, e rawa, baleta na cava? Yala toka ni bula ko, koya e bula na veiyasana kece ga. Qai tukuna o koya, me vaka niu sa bula, dou na bula tale ga vakakina. Vakasausautaka mada ga na Kalou oqo. Aleluya. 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 Ena vukuna ga na noda talatala qase, au taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu sara. Nodra veivakabauti vei au me ra solia tu na nodra itutu ni vunau oqo. Meu rawa tale ga ni wasea na vosa ni Kalou. Dau tukuna na noqu qasenivuli mai Wainadoi, niu sa vunau, bulataka tale ga na ka au vunautaka. Ya na ka dina. Sega ni tauri keda vakabalavu kevaka tiko na nomu iVola Tabu. Ni vola nei Luke na Cakacaka na wase 19. Au vakabauta ni sa matata tiko vei keda na ulutaga ni vula oqo. Ka da na veivakananumi, da na veiwasei tale tiko kina. Na kena mana, na kena kaukauwa, na kena dina. Dina kina isoqosoqo lotu. Ka dina tale ga kina bula ni tamata yadudua. Vakauasivi na lakolako ni vakabauta na Kalou. Cakacaka na wase 19. Ena tikina e 6 me yacova na tikina e 8. Kerea meda na wilika vata kece. Da na wilika vata kece na lesoni oqo. Karua ni vola nei Luke, ena nodra Cakacaka na Apositolo, na wase 19, ena tikina e 6 me yacova na tikina e 8. Ke sa kune, au kerea meda na wilika vata kece. Rua, tolu. Ia ni sa tabaki ira ko Paula ena ligana, sa yaco ki vei ira na Yalo Tabu, a ra sa vosataka na vosa ni veivanua tani, ka dau A sa lako koya ki na vale ni lotu, a sa vosa doudou tiko ga ka vula tolu, a sa vakavuli na veika ni matanitu ni Kalou. Au gadreva meu ulutagataka na lesoni oqo, e vaqo na kena rogo ne. Mo veiqaravi ena yalo doudou ena veivuke ni Yalo Tabu. Mo veiqaravi ena yalo e doudou ena veivuke ni Yalo Tabu. Na bibi ni nomu ciqoma na Yalo Tabu, turaga kei na marama. Ka gadrevi me maucokona na veiwekani bibi oqo, baleta na cava? Ni soli mai na Yalo ni Kalou me baleti iko kei au ena vuku ni veiqaravi. Sa vakabauti kedaru kina na Kalou. Ni da mai veitokani kei na Yalo Tabu. Koya e bibi, turaga kei na marama, me basika na vakavotukana. Na yalo doudou, na yalo ni kauwai kei na yalo ni veiqaravi ena loma ni soqosoqo lotu kei na taudaku tale ga ni soqosoqo lotu. Na veivakauqeti oqo, turaga kei na marama, se na veiwekani ni Yalo Tabu, E rui bibi baleta na cava? Baleta ni yalataki mai vei keda na tamata, tamusuka yani, me mai tokoni keda vakalevu sara. Me qai vakasucuma na yalo e qaqa, na yalo e bolebole, na yalo ni toso, na yalo ni duavata, na yalo ni cakacaka vata. Vakauasivi na cava? Na kena raici, na kena cava? Na kena maroroi na isoqosoqo lotu ni Kalou bula. The ministry of the Holy Spirit encourage us and empower us. Ni da raica na lesoni qo, turaga kei na marama, ena nona kaulotu o Paula mai Efeso, sega ni rawarawa na ka e lako curumi eke, na italanoa e tiko eke. Basika na yalo ni bolebole, yavalati. Tara cake na cava? Na nona bula ni vakabauta, e dusi, e kaseti. Sega ni yalolailai o Paula, baleta na cava? Ni kila o koya na cava? Ni sa tiko vata kei koya na Yalo Tabu, rogoca qo. O na doudou, o na cava? O rawa ni vakayaco ka, o na cava? O rawa ni cakava na veivakurabuitaki cava sa vakabauti iko kina na Kalou. Ei, Calvary Temple, e sega na ulubale vei kedaru edaidai. Au marau, au vakavinavinaka mo ni lewena e dua na isoqosoqo lotu e cava? Vakabauta na cava? Na vakasinaiti ni Yalo Tabu. Vakabauta na cava? Na kauta na itukutuku vinaka. Vakabauta na cava? Na vakavinavinaka vua na Kalou. Rogoca vakavinaka, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa. Na buci ni veiqaravi oqo e tu na kena bolebole. E tu so na kena tokai tua ni bula o na lako curuma. Ena tu so na cagi ni kui ena basika mai. Ena tu so na ua talatala ena cava, ena curumi iko. Ena vakayavalati iko. Rogoca vakavinaka, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa. Vakadaberi iko na cava, ena yavu ni cava, ni vakasinaiti kei na cava, ivakadeitaki kei na veivakaukauwa tiko ni Yalo Tabu, baleta na cava, ko qo na cava, ena liu na cava, o na qai sarava na ka e rawa ni cakava na Yalo Tabu ni Kalou vei iko. O, Calvary Temple, o na kaciva na dredre, mai na dredre. Haleluya. Mai na kaseti, mai na mate levu, se cava ga, baleta na cava, ni sa tiko na Yalo ni Kalou, rogoca qo, o na qoroqoro, o na cava, o na qai raica, o na qai vakadeitaka, sa dina. Ei, Calvary Temple, me vukei keda na Kalou. 60 na yabaki nona dina tu mai na Kalou me yacova mai daidai. Sega ni veisau tale ga na nona Yalo Tabu. Haleluya. Veisau na tamata, veisau na itutu, rogoca qo, na Yalo ni Kalou e muri iko tiko edaidai. Haleluya. Qai duatani kina na Yalo ni Kalou, qai solia vei keda na yalo e qaqa. Ena gauna ni veivakayavalati, me qai cava, qai vakasucuma o koya na qaqa me nomu. Ni basika na toqetoqe ya me cava, me qai dei na yalomu. Ena gauna ni bolebole, ena gauna ni veivakayavalati, na wekaqu, kakua vakadua ni o cava, soli iko vakarawarawa. Kakua ni vakarawarawataka na leqa qori e cava, e dua, sega. Kevaka e tiko na leqa, emeni vua na leqa qori. Ke tiko na dredre, emeni vua na dredre qori. Ke tiko na bolebole, emeni, baleta na cava? Na wekaqu, siga ni daidai, rogoca qo. Me dei na yalo, na cava, na yalomu, yalomu, baleta na cava? Na Yalo ni Kalou e tiko vata kei iko ena veigauna kece ga. Nikua, na cakacaka butobuto edaidai, rogoca qo. Sa saga sara me butako toka na yalo tiko qori vei iko. Qori na Yalo ni Kalou, na icegu ni Kalou vei iko. He, me vukei keda na Kalou. Ke guilecava kece na veika kece. Wasea tiko vei daidai, rogoca qo, kakua ni guilecava qo. E vorotaka oti tu na Kalou na iyaubula meda veiqaravi ena veivuke ni Yalo Tabu ni Kalou. Rogoca qo, Calvary Temple, koya e bibi kina, rogoca qo. Kakua ni rerevaka na rere. Kakua. Kakua mada ga ni yalolailai ni cava, ni a voleka na nomu matavuvale. Kakua mada ni vakacuva ulu ni cava, ni sa tarai iko mai na mate, se cava ga e takoso mai vei iko. Ena veidraki kece ga ni bula, rogoca, lako curu, rogoca qo. Tacake tiko ga, baleta cava? O koya dau cava, dau tabera cava, na ulota. Ena veidraki kece ga, lako curu, rogoca qo. Tacake tiko, tacake tiko, baleta cava? O koya dau tabera cake na ulota. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni cava, niu qarava tu na Kalou ni tabera cake na uluqu. Ni basika mai na dredre, ni basika mai na veivakayavalati, ni basika mai na cava, na veika e tara nomu bula, tara nomu matavuvale, rogoca qo, me qai tu na Kalou, me qai tabera cake na ulumu. Aleluya. Aleluya. Se tovi mata mada ga, se sema tiko mai, rogoca qo, na Kalou qo se bera vakadua ni veisau. Laiva na tauvimate, laiva na leqa. Tukuna o Solomoni, na ibulubulu ga sa daqi tiko na ko se vavei. Ha? Vakalailai tale, vakaimini ka. Io. Haleluya. Tukuna mada vei koya tu, na ibulubulu ga sa qai tiko na ko. Io. Vakaisogora, vakarere tale, vakatale ko. E, me vukei, vakasausau tau mada ga na Kalou. Haleluya. Kalou, iko rere tiko, rere tiko. E, me vukei keda na Kalou. Haleluya. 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 Vaka ga na dina o gadreva me noda edaidai, na imatai. Mo veiwasei ena vuku vakayalo e uasivi sara. A dua na ka bibi. Noda lesoni ena tikina e 8. Vaqo na kena rogo. A sa lako ko koya ki na valenilotu. A sa vosa doudou tiko ga ka vula tolu. A sa vakavuvuli ka vakadinadinataka na veika ni matanitu ni Kalou. Tikina e 9. Ia ni ra sa vakayalomaqataki eso, ka sega ni vakabauta na ka sa vosa vakacacataki na lotu, ena matadra na lewe vuqa, sa qai lako tani mai vei ira ko koya, ka tawasei ira tani mai era sa lotu, a sa dau vakatavuli tiko ena veisiga ena vale ni wilivola nei Tirano. A raica na ka. A raica na dredre va. Sega ni rawarawa. Hey, praise the Lord. Rogoca qo. Ni basika mai na veidraki ni bula eso. Tara na nomu bula kei na ivakavuvuli eso. Kakua ni dau veisaqasaqa. Raici Paula. Raici Paula i ke. Basika mai na cava? Vosa vakacacataki na lotu ena matadra na cava? Matadra na lewe vuqa. Sega ni rawarawa na ka lako curu mai ke o Paula. Okay, qai vaya sega, au kaya mada, e. Mai, luvu mada na kote. Se cava? Rawa ni soko tale ga tiko, se vata tiko ga ya. E, me vukei keda na Kalou. Aleluya. Aleluya. Koya e bibi kina, turaga kei na marama, na veivakayacori ni Yalo Tabu. Ni da veiwasei, da veiwasei ena vuku vakayalo. Me uasivi sara. Kerea na veivuke na Yalo Tabu, Turaga, ni soli vei au na vuku vakayalo meu wasea. Baleta na cava? Na draki qo na lako curuma na veika, na cava, na veivakayavalati ni cava, ni veika e takosova na nomu bula. Ena tara na nomu vakabauta. E, me vukei keda na Kalou. Turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Eda okati taucoko meda veiwasei ena doudou, me vaka na cava? Vosa doudou ni sa veivuke na Yalo Tabu ni Kalou vei iko. Ni da raica na tikina oqo, sa basika na veivakalomaqataki. Sa wale ga era sa sega ni vakabauta na vosa. Era vakavosataka na cakacaka ni cava, na cakacaka ni lotu. Ni da raica nikua na ivolamata, sa levu na vakavuvuli eso sa basika mai, se vavei. So sa tucake sa dusia na italatala, so sa tucake sa dusia na lotu. Sega, yaco sara tu ga i ke. Qai lai vakaulika na Cakacaka na wase 19. Yaco sara tu ga vei Paula. Sa ra dusi koya. Vola Tabu tale mai vei qori. Cakacaka Mana tale mai vei qori. Rogoca qo turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa. Na veiqaravi, rogoca qo. Qo rai saluwaki ni cakacaka qo. Saluwaki noda veiqaravi, rogoca qo. O na kaseti, na veika, rogoca qo. Kakua ga ni o viritakoso na tevelu, kakua ga ni o lailai, vosota tiko, duri tiko, toso tiko, baleta cava? Sa veivuke tiko na Yalo ni Kalou ena cava? Ena ilakolako ni vakabauta o toso tiko kina qori. Ni basika ena veidraki ni bula lako curuma. Rogoca qo. Ena dela ni veiwasei qori, kakua ni o cudru, kakua ni o yalolailai, kakua ni o vakasoka. Nomu itavi ga lako tani mai kina. Haleluya. Kua ni vakalesui na bula, kevaka era so ra vosa mai baleta qo, baleta vakavuvuli. Sega, lako tani ga mai kina. Era ka cakava o Paula i ke. E normal tiko na cava, na veivakacacani qori. E normal tiko na cava, na dusi qori, na mata levu qori. E normal tiko na cava, na Vola Tabu wasea tiko qori, e normal tiko qori. Iko nomu itavi ga wasea ga na itukutuku. Haleluya. Tukuna o Paula vei iratou mai Korinica, preach the word. Ena cakacaka ga na Yalo ni Kalou va na nona vosa. Rogoca qo, na ka e duatani kina na Yalo ni Kalou, rogoca qo. O koya e veivakatakilai. O koya e veivakauqeti, e veivakavulici. Ni sa tiko tale ga na Yalo ni Kalou, rogoca qo. Me basika vei iko na self control. Emeni. Ya na cava? Ni sa dabe tiko na Yalo ni Kalou. Qarauna. Vakatulewa, na vakatulewa e dodonu, e matau, e kilikili. Me vukei keda na Kalou. Kena ikarua vei keda. Sega wale ga mo veiwasei na vuku vakayalo. E uasivi sara. Kena ikarua, mo vakadewa na cakacaka mana ni veivakurabuitaki. Ena tikina e 11 na noda lesoni. Vaqo na kena rogo. A sa kitaka na Kalou na ka mana vakaidina eso ena liga i Paula. A ra sa kauta tani mai na yagona mai na tavoi eso kei na isulu eso vei ira era sa tauvimate, a sa takali kina na nodra mate, a sa lako tani mai vei ira ko ira na yalo ca. O iko mo cava? Mo dua ni veivakurabuitaki. Me vukei keda na Kalou. Rogoca qo. Na cakacaka ni Kalou qo e vakabauti iko kina na Kalou. Vakabauti au, vakabauti iko. Ni basika na cava, na draki ni bula so, so e tauvimate se na cava ga. Rogoca qo, ena vu na cava, na inaki ni Kalou vei iko, e mo cava, masulaka. Emeni. Io. Masulaka. Iko na nomu itavi, iko rogoca qo. Vakadewa na veivakurabuitaki. Iko na idewadewa. Baleta cava? Na cakacaka mana sa yaco vei iko, mo cava? Vakadewa sobu. Me vukei keda na Kalou. Aleluya. Au na noqu masu ni sa yaco oqo. Loma ni macawa oqo, rogoca qo. Dou kakua ni qiriti talatala Inia mai. Io. Iko masulaka. Aleluya. E sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou oqo. Kalou oqo e kacivi keitou na italatala, e kacivi iko tale ga. E tawasei keitou, e tawasei iko tale ga. Aleluya. Mo cakava na cakacaka ni veivakurabuitaki, tauvimate se mate cava, se leqa cava ga, rogoca qo. E vakabauti iko na Kalou, i vei, na ikaciwa, na ikawalu, na ikavitu, se yaco sara i lagi, me cava? Masulaka, baleta cava? O iko dewadewa ni veivakurabuitaki. Kakua ni raici iko sobu. Kakua ni yaco na leqa mo sa, sega. Io, qo ra kacivi Jeremaia, ni sa Kalou sa kacivi Jeremaia. Jeremaia lako. Turaga, au sega ni rawa ni vosa. Au sega ni kila. Io. Me vukei keda na Kalou. Aleluya. E rawa na ka qo. Aleluya. Kakua ni raici iko sobu, kakua ni raici, rogoca qo. Na Kalou rawa ni vakayagataki iko se leqa cava ga, se cava. Kalasi cava ga e yacova iko. High school, se primary school, se cava, se o qase, se o mani yata, se o qase sara. Na masu qo rawa ni bula kina na tauvimate. Na masu qo, rogoca qo, rawa ni na matavuvale ka vo rawa ni kauta lesu tale mai na Kalou. Raica na dina i ke. E kau mada ga mai na isulu. Io, dua na tamata tauvimate. Sega ni kau mai tolotolo, e kau ga mai na isulu. A sa vakadau bula sara, se vavei? Io. Raica na tikina 11. Rogoca qo. A sa kitaka na Kalou na ka mana me vakadinadina eso ena liga i cei? Ena liga i Paula. O cei cakava na cakacaka mana? Na Kalou. O cei veimasulaki? O Paula. Ei, Calvary Temple, na yabaki qo me yabaki duatani vei kedaru. Hallelujah. Yabaki ni toso. Yabaki qo, rogoca mai. Au sa masulaka mada na curu ni tevoro. Au talanoa mada vei kemuni. Me sega keirau lai veimasulaki vata kei talatala Inia. Au sa qai kila tale ga kea. O, io. So rawa ni front line. So tale ga rawa ni second line tale ga i muri. Me vukei keda na Kalou. Hallelujah. Yabaki qo Calvary Temple, rogoca, kua tale na cava, karua ni line, front line sara ga i liu. Curumi tevoro se curumi waqaqa, mai ke. Hallelujah. Na Kalou qarava se bera vodo ni veisau. Emeni. Vakamau ena nona veiqaravi o Paula. Qai solia o koya na galala vei ira na tamata. Rogoca qo, na galala sa mai vakatoboicu edaidai. Baleta na cava? Sa vakadinadinataki koya na Kalou vakataki koya. Iko nomu itavi ga, dodo na ligana, masulaka. Na Kalou qai nona itavi koya na cakacaka mana. Hallelujah. Ya na ka e duatani kina na nomu Kalou, Calvary Temple. E duatani kina na Kalou ni Assemblies of God. Baleta na cava? Nikua edaidai sa, nikua vakawilika tu nikua na noda data na AOG vuravura edaidai. 122 nation from A to Z. Ooh. Qai 16 ni noda yavu ni vakabauta cava? Divine healing. Dua tale ga na tiki ni vei noda vakayavu ni vakabauta. Eda vakabauta na cakacaka mana. Hallelujah. Hallelujah. 122 nation, cava? Ena cakacaka mana. Ena healing. Ena veivakurabuitaki. Nikua daru sa mai dabe tu nikua, baleta cava? Na Kalou. Na Kalou. Hallelujah. Kena ikarua, kena ikatolu. Sega walega mo vakadewa na cakacaka mana veivakurabuitaki. Mo valuta vakaukauwa tale ga na matanitu ni butobuto. Tikina 13, noda lesoni. Vaqo na kena rogo. Ia, ka so na kai Jutia, era sa dau veilakoyaki ka dau ia me vakasevi ira na tevoro. Eratou sa bolea me ratou cavuta na yaca ni Turaga o Jisu vei ira na sa curumi ira na yalo ca. Eratou sa kaya, keitou sa vakatalai kemudou tani ena yaca i Jisu, ko koya sa vunautaka ko Paula. A ratou sa lewe vitu na luve i Siva na kai Jutia, ka bete levu eratou sa kitaka vaka kina. Sa qai vosa na yalo ca ka kaya, ko Jisu kau sa kila, ko Paula tale ga kau sa kila, ia ko cei ko i kemudou? Kei tikina 16. A sa rika vei iratou na tamata sa tiko vua na yalo ca, sa rawai iratou, ka sa kaukauwa vei iratou, a ratou sa dro tani kina mai na vale koya, eratou sa luvawale ka mavoa. Ei, Calvary Temple. Valuta na cakacaka ni butobuto. Hallelujah. Loma ni macawa oqo ena tukituki ni viko na butobuto oqo. Io. Hallelujah. Au vakavinavinaka na Zoom prayer. Mai na 5 kei na 6. Sa toso. Sa vakadinadinataki. Koya e bibi kina turaga kei na marama, sa kena gauna oqo meda valuta na matanitu ni butobuto. Ena yalava ni veiqaravi eda veiqaravi kina, rogoca oqo, ena basika yani na yalo velavela. Io. Yalo ni wele, na yalo ni vakasavuliga. Yalo ni vakadonui iko vakataki iko. Ena veigauna ni nomu veiqaravi, ena yaco yani vei iko. Ena vakatanitaka na nomu veiqaravi. Ena coqai na nomu veiqaravi. Me vakalatilatitaka ka vakatanitaka na veiqaravi e vakabauti iko kina na Kalou. Koya e bibi kina turaga kei na marama, valuta vakaukauwa na cakacaka ni butobuto. E so na cakacaka ni butobuto, ni ra rogoca ga na yaca i Jisu era dro. Hallelujah. Hallelujah. Io. Ni noda lesoni. Tikina 15, vaqo na kena rogo. Sa qai vosa na yalo ca ka kaya, ko Jisu kau sa kila, ko Paula tale ga kau sa kila, ko cei ko iko ko i kemudou? Nikua meda qaqarauni tale tiko ga nikua. Na tevoro sa vagataka tale tiko ga na tamata. Io. Me mai dau mai cava? Me mai veivakabulai tiko. Me vaka na tikina oqo. Sa rai tiko o Paula, sega. Sa vaqo so na yalo ca. O cei tale qo? Era vakataka tu na yaca i Jisu. O cei tale qo? Ira mai vei qo? E, me vukei keda na Kalou. Hallelujah. Koya e bibi kina o yadrayadravaki tiko. Koya e bibi kina qaqarauni tiko ena itosotoso oqo. Ena cadra mai eso na mataqali vakavuli eso vaqo, vaya. Rogoca oqo. Na Kalou sa nuitaki iko tiko. Ni yaco ni vei iko, cemuria ena yaca i Jisu, vagalala. Se vavei? Io. Rogoca oqo Calvary Temple, na ka kece oqo ena druka ga. Aleluya. Ni sa dabe na cava, na Holy Spirit encourage. Ke mani vakacava na ka e volai tale, ena sega ni rawa ga. Aleluya. Basika mai na yalo ca, ena sega ni rawa ga. Na kaka se na cava, na vakalelewa, na mate levu se mate lailai se mate ruburubu, ena cava, ena sega ni rawa ga. Baleta na cava? Ni sa tiko na Yalo ni Kalou vei iko. O, me vukei keda na Kalou. Na iVola Tabu na Veiyalayalati Makawa. Da kila vinaka na turaga. Da kila vinaka na talanoa oqo. Ratou talai iratou na lewe 12 me ratou lai raica dua na vanua. Ratou lako. Na lewe 12 oqo, e tini ga e suka mai. E rua ga rau qai tu yani. Mai na lewe 12 oqo, dua vei iratou ko tiko yani, tukuna na iVola Tabu sa 85 na yabaki. O ratou na kena vo mai, o ratou suka mai. Baleta na cava? O ratou sa raica na meca. Segai. Au sa suka ga i ke. O ratou sa rogoca, ratou sa rogoca na irogorogo. Vakadobula na irogorogo, se vavei? Io. ga sa tukuna vaqo, sega, dou qai, dou ia ni warai, qori e teri rauti au. Sega. Ena ka yaco vei ratou na lewe 12 oqo. O ratou sa raica, o ratou sa rogoca, o ratou sa kaya, sega. E cava? Tou sa toso ga i muri. Tou sa qai lesu tale. E rau na rua oqo. Mai na rua oqo e tiko kina dua na qase. 85 na yabaki. Tukuna vaka rau lako yani, rau lai vakayacora na task, rau lesu mai. Rogoca oqo. Da kila vinaka na italanoa oqo. Qai tukuna na qase oqo, na draki ni bula kece mai vei au na ulunivanua. Loma ni macawa oqo, rogoca oqo, na dua na ulunivanua na yaco ni vei iko. Ke sega ni namaka, waraka, ena yaco ni vei iko. Ulunivanua beka ni cakacaka, se ulunivanua ni tauvimate, se ulunivanua cava ga, rogoca oqo, ena yaco yani. Kakua ga ni suka i muri, rogoca oqo. Kevaka sa rawa na qase oqo me cava, boleko mai vei na ulunivanua, rogoca oqo. E rawa tale ga vei iko edaidai, Calvary Temple. Mai. Mai vei au. Tukuna na iVolatabu, rau qai suka mai oqo. Rau sa yacova na task. Kila ga ira na qase. Ni ra sa dau break vaqo, sa rawa na ka oqo, mai, mai ke. Tukuna mai vei au na ulunivanua. Me vukei keda na Kalou. Haleluya. Rogoca vakavinaka, na Kalou e tiko o koya. Solia vei keda na Yalo Tabu ni Kalou, me cava? Na draki ni bula lako curuma. Me dei ga na yalo, na nomu lewa e loma. Na yalo ni qaqa. Yalo ni toso. Duidui na veika na curuma. Kakua ga ni cava, ni suka i muri. Nikua sa 2025. Ke tutu dua na gauna mo cava, mo laveta cake tiko ga na veiqaravi, na vakabauta qo, laveta cake tiko ga. Kakua ni kauta sobu vakadua. Dau tukuna dua na turaga, kakua ni plus one, plus one tiko ga, yabaki mai qo se yabaki plus one tiko ga. Sega. Plus one, two, three, four, five. Me vukei keda na Kalou. Kena iotioti vei keda, kena ikava. Mo vakarabailevutaka na kena dewa na kosipeli i Jisu Karisito. Vaqo na noda lesoni, tikina 17. Vaqo na kena rogo. A sa kila na ka oqo ko ira kece ga na kai Jutia kei ira na kai Kirisi tale ga, era sa tiko mai Efeso, sa kani ira kece ga na rere, ka vakabekabekaya na yaca ni Turaga o Jisu. A qai lewe vuqa vei ira na sa vakabauta era sa lako mai, ka vakatusa ka vakatakila na nodra ivalavala. A sa lewe vuqa tale ga vei ira sa dau kitaka i liu na ilawaki vakatevoro eso. Era sa kumuna vata na nodra ivola, ka visa na matadra kece ga, a sa wilika vata na kedra ivoli. Era sa kunea ni sa 50,000 na ilavo siliva. Tikina 20, sa tubu vakaukauwa vakaoqo na vosa ni Turaga, ka sa gumatua. A sa kila na ka oqo ko ira kece ga na kai Jutia kei na kai Kirisi tale ga, era sa tiko mai Efeso. A sa kani ira kece ga na rere, a sa vakabekabekai na yaca i Turaga o Jisu. Ke 18, a sa lewe vuqa vei ira era sa vakabauta, era sa lako mai ka vakatusa ka vakatakila na nodra ivalavala. Niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Sa kena gauna oqo, Calvary Temple. Da lako. Da lai veiwasei. Hallelujah. Sa kena gauna oqo, sureta mai na wekamu. Sureta mai na tacimu. Sa kena gauna oqo, rogoca oqo. Veiwasei, veivakayaloqaqataki. You shall be my witness. Ni da raica na witness oqo, turaga kei na marama, e wase vakatolu. Kena vosa vaKiriki ni da raica, matai, o na dau tukuni Jisu vei ira na tamata kece ga. Kena karua, O na dau bulataka na Karisito ena veigauna kece ga. Kena ikatolu, o na dau muri Jisu. O na mate vata na kosipeli oqo. Au vakavinavinaka vua na Kalou edaidai. Ni se tatuki tiko vei au na uto oqo. Se rauti ga mada mo wasea na itukutuku vinaka i Jisu. Rau na veiwatini mai Merika. Rau talai me rau lako e dua na vanua vaka-Afrika. Rau lako na veiwatini oqo. Mani mai mate na turaga na italatala ena vanua ni veiqaravi ya. Sa qai lesu tale mai. Rau na veiwatini oqo, tolu tiko ga na luvedrau tagane. Lesu mai. Sa qai vaqo na radini talatala vei iratou na luvena, rogoca vakavinaka. Kemudou oqo dou na kauta tale ga na itukutuku vinaka. Sa mani vakaio. O ratou na le tolu, cauravou oqo, sa donu. Mani lako e dua. Ena vanua vata tiko ga mate kina tamadratou. Talai kina e dua. Lako. E kaulotu. Yaco ni kea. Lai basika tale na ka e yaco vei tamadratou, sa yaco tale ga luvana, mate. Rogo vakaitale mai na kena itukutuku. Vaqo na mate, marama na tinadratou, lako tale ga o iko. Lako. Na vanua vata tiko ga ya. Lako tale kina na tacidratou, na karua ni luvena qo. Lako. Lai kaulotu kea. Mate. Kau lesu tale mai na kena itukutuku. O na marama na tinadratou. Sa qai vo tale le dua na. Iko na luvequ tagane. Lako tale kea. Sa qai lako tale. Koya gone duadua. Tukuna na gauna sa lako kina o koya. Ena vanua vata ga e mate kina tamadratou, na tacidratou, na tuakadratou. Mani kacikaci tale ga ni cagi koya gone duadua. Sa qai lesu tale mai na itukutuku vua na marama na tinadratou. Ni siga sa qai lako na tinadratou, qai lai lako na cavocavo ni soro. Loma ni valenilotu, na cavocavo ni soro, sa qai mai tagi. Tagi tiko koya vua na Kalou. Curu na talatala. Raica koya na marama qo e tagi ena cavocavo ni soro. Lako mai o talatala. Mai tarai koya. Dou na kua ni leqa. O ratou sa lako tiko qo na luvemu kei talatala. O ratou sa rawata tiko na bula. Tu cake na marama qo qai tukuna vua, talatala, au sega ni tagicaka ni mate o ratou na luvequ. Au tagicaka ga ni sa sega tale e dua na luvequ me kauta tale na itukutuku vinaka. Tukuna, talatala, au sega ni tagicaka cava, ni sa mate na tamaqu se na luvequ, sega. Au tagicaka ga ni sa sega tale e dua na luvequ me kauta na itukutuku vinaka. Calvary Temple, rogoca qo, ni sa tatuki tiko na icegu ni bula. Kauta na itukutuku qo. Sa kena gauna qo meda kauta. Sa kena gauna qo meda lai veivosaki, baleta na cava? It is the power. Na power e tiko i ke, sega ni tiko i ke, sega, e tiko i ke. Nikua na tamata sa tawana ga qo. Au sega ni tukuna qo ni butu sogo, sega, sega, e vinaka. Ko qo me tawa tiko. Ko qo me nomu ikaukau ena veisiga. Ko qo nikua rogoca, dou sa mai tiko vinaka edaidai. Sa kena gauna qo, iko na wekaqu, rogoca qo, vakadrodroya qo, baleta na cava? O iko bula mai, baleta na vosa ni Kalou, vakadrodroya tale ga na vosa ni Kalou. Kakua ni rere, kakua ni madua. Sea. Na iwali kei Viti e tiko ga i ke. Eda na kitaka vaqo, eda lai bose vaqo, e kau mai na komiti ni ka qo, raica na ka qo, na Kevaka tukuna na iVolatabu ena vakalevutaki kemuni na ivalavala ca, ena vakalevutaki na ivalavala ca. Rogoca qo, kena iwali, o kedaru qo. Kedaru i ke. Hallelujah. Niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka, baleta na cava? Na kaukauwa ni Kalou e tiko i ke. Vakarau mai tinia na noqu ivunau edaidai. 2012. Au lako yani vakaulotu ena Atu Solomoni. Au lako yani. Sa Mawe tu ni koro ya. Ni koro oqo sega ni taleitaka na lotu me lako yani. Au sa mani gole yani. Au gole yani. Dua na ka au experience taka, na cakacaka ni veiqaravi, na cakacaka ni kaulotu oqo. O na raica, o na sarava na kaukauwa ni Kalou. Niu sa lako yani vua na koro ya. Sa ratou tu, le vica na turaga, sa vaqo. Talatala. Iko mai Viti, tukuna au mai Viti. Cava iko vinakata, sega, au vinakata meu mai veisiko ga, veimasulaki tu ga. So na tauvimate tiko ke. O, sega sara ga talatala. Na koro oqo e sega sara ga ni vakatabuya me cava. Me caka mada ga kena lotu. Okay. Iko mo na lesu tale. Au sa mani lesu tale mai. Vakarau sara ga meu vakanadaku meu lesu tale ga mai. Sa lako mai rua na, dua na tama ni gone vata na luvena. Talatala. Mai. Talatala. You from Fiji? Yeah. Iko rawa ni masulaka mada na cava, na tamaqu sa tauvimate tu. Okay. Keirau sa lako. Io, vakasamataka. Na lawa ni koro qo, tabu ni dua na lotu. Sa lomaleqa tiko ya, voqa segai. Kila ga ira turaga ni Solomoni. Sega ni rawarawa ira mataqali tabataba qo. Ni vosoti au. Au sa lako yani. Au sa lako yani, sa oso tu. Oso tu dua na vakacava, dua na valenikuro. Gasau tu. Sa curu ni, sa raica, sa oso tu na ka. Loma ni vale, ira na marama, turaga, na gone, sa ra tagicaka tu. Qo nodra chief sara ga qo. Nodra chief. Tara, pastor, come. Qo na tamaqu, masulaka. Masulaka. Au matai, au viriki mada. Au sega ni rere, sega, au viriki ga. Au sa qai curu yani loma. Au sa lako yani loma. Au sa raica na turaga qo sa davo tu. Au sa qai masulaka. Au wasea vei koya. Ko na Joni 16 na laqo, ko ra dau memeri vosataka tu la na gone lalai laqo. E. Ko na Joni 16 la ya. Qai qai vua na qase qo. Oti ga sa dua noqu masu. Dou se bera noqu masu, vakadadamuri na qaqa ni masu qo. A lako. Keirau sa veimasulaki. Sa vakadadamuri na qaqa ni masu. Oti au sa qai dua na noqu masu. Oti na noqu masu sara ga. Tukuna na Kalou sa vakabulai iko. Qo na noqu naba. Au sa lako. Tukuna gauna sa lako kina ya. Au tukuna vei ira, dou solia vei koya dua na bilo wai. Na gauna sa lako kina, se bera mada ga ni yaco yani vale. Na vanua tiko kina. Sa lako mai vei na qiri, pastor. Kena gauna sara ga na motoka ga iko vodoka, lako mai. E cava? Au nanuma de sa mate. E cava? Sega. E cava? Sa bula. Au sa lako yani. Niu sa yaco yani kea. Sa rai vaqo, sa rai vaqo, sa, pastor, mo vakatala. Sa lako. E, me vukei keda na Kalou. Haleluya. Sa qai dua tale ni rau masu ni vakavinavinaka. Sa qai tukuna, talatala, mai. Sa tu cake mai qo, lako mai. Cava, cava? Tukuna, diga i ke. Qo na qai cava, lewa ga na vanua via tara valenilotu kina. Dabe tiko Radini, de dua dabe tiko Radini. Qiri tiko mai, ratou mai Solomoni, talatala. We want you to come. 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 Mai raica mada na valenilotu. Come. Haleluya. Taura ga e dua. Na ka rawa ni cakava na Kalou. Haleluya. Sa dou sega, talatala, tara kere na valenilotu. Qori na qele, tara na valenilotu. Ia nikua, tama ni valenilotu levu sa dabe tu mai kea. Calvary Temple, na tukutuku e toka qori vei iko. Rawa ni vakabula, keda da kalougata i Viti nikua, da sa mai vakaisulu. Da kalougata nikua, da sa mai tiko vinaka edaidai. Rogoca qo, kakua ni maroroya na kalougata qori. Rogoca qo, vakadrodroya na loloma qori. Baleta na cava? O iko bula mai ena loloma, vakadrodroya na loloma qori, Calvary Temple. Na Kalou oqo se bera vakadua ni veisau. Haleluya. Na vanua ga dabe tiko kina oqori, bobo mada ga, sereka dua na vosa ni vakavinavinaka. Haleluya. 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 O, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Haleluya. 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 Turaga, keimami vakavinavinakataka vakalevu na nomuni vosa e rogo tiko vei keimami vakamatata na mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na kena dina, na kena dodonu, na kena savasava. Vakavinavinakataka na kena kaukauwa e rogo tiko kina vei keimami nikua. Keimami mai vakananumi, keimami mai bolei ni tiko e dua na kaukauwa levu e rawa ni keimami vakabauta, rawa ni keimami vakararavi kina. Kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu, Turaga, sa soli oti tu vei keimami. Daidai keimami vakavinavinakataka, Turaga, na itavi keimami kacivi kina. O ni solia vata mai na kaukauwa oqo me keimami vakaiyaragitaki, me keimami vakarautaki, me keimami tuberi, Turaga. Keimami lako yani me keimami na valuta na ivalu kece ga, na bolebole cava ga ena dau basika. Keimami vakavinavinaka ni sa tiko na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni. Vinaka vakalevu na dina, na rarama ni nomuni vosa oqo. Au masu me na lutu na qele ni yalo i keimami vinaka na mataka nikua. Kakua wale ga ni keimami na rogoca, Turaga, me keimami na cakacakataka kina na veika o ni vosa vei keimami. Me yaco na qaqa, me yaco na bula, me vakarabailevutaki na nomuni matanitu, me bula na yalo, me ra vakalesui vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni sa ceguva oti na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni na ceguva na mata ni yalo i keimami. Ni ceguva na veidaliga kece vakarorogo. Ni ceguva na veibula vakayadua. Me keimami lesu ena dua na sala vou edaidai. Lesu ena kaukauwa vou. Ni ko ni sa vosa vakaidina vei keimami. Vakalougatataka na neimami bula na mataka oqo. Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Dua mada ga na noda vakasausau levu vua na Kalou ena mataka edaidai. Haleluya. Praise the Lord. Lululu vei koya e dabe tiko e yasamu. Cavuta vua, rauti kedaru vakavinaka na vosa ni Kalou. Haleluya. Praise the Lord. Eda vakavinavinaka ni da lako donu mai, da mai tiko donu. Eda rawa ni mai rogoca na ivaqa donu e lako tiko vei keda na mataka edaidai. Dua na vosa cavuta tiko na noda italatala. Vakabibitaka tiko o koya na bula e vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Keda taucoko e soli tu vei keda e dua ga na gauna ni noda bula. Praise the Lord. Hallelujah. E dua ga na gauna ni noda bula e soli tu vei keda. We are living in our timeline. Sega ni dua e bula mai na ivakatekivu me bula tiko me yacova mai nikua. Qo ga na nodaru gauna. Qo ga na nodaru yabaki. Oti qo na kau tani na nodaru icegu ni bula. Na cava daru vakayacora ena gauna ni nodaru bula donumaka oqo? Nikua e vunau tiko vakaukauwa vei keda na noda dauvunau. Bolea tiko na bula qori, bolea tiko na bula oqo. Ena dau yaco mai na bolebole, ra veiwekani. Ena cabeti mai na veiulunivanua. Io kedaru, daru vakataudeitaki kedaru ena vosa ni Kalou. Cavuta o Paula, na cava ga na dredre, na mate se na irogorogo ni mate mai Jerusalemi, au sa tu vakarau meu bolea na ka kece ga. Vakarau oti na nona bula o Paula, qai cavuta o koya na vosa oqo. Io, o yau e dua ga na ka, meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate. Qo na veiwekani, me kakua ni da laiva vakarawarawa Calvary Temple. Se mani vakacava na ka e viritaka mai o vuravura, mani vakacava na dredre iko lako curuma tiko mai qori, e tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Kena mataka, na mataka edai, au sega ni kila na cava na italanoa ni nomu bula na wekaqu. Ke dua o lako tiko mai na mataka nikua, vaka e tarai iko beka na yalo ni rere. Sa rogo beka mai na irogorogo mai veivuniwai. Sa kaya vei iko oqo sa sega ni rawa. Iko beka na gonevuli, sa sogo na katuba ni scholarship. Sa kaya mai vei iko sa sega ni rawa. Na vosa ni Kalou edaidai, e tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Kevaka o lako mai na rere, yalolailai, mataka nikua rawa ni o suka. Lako na qaqa, lako na doudou. Ni sa veisotavi vei iko na Kalou. Da laga tale e dua na itale ni sere na mataka edaidai. Au sureti keda meda na tucake vata. Kevaka ga iko kila, iko gadreva na Kalou na mataka nikua. Dua na wekada sa liu oti mai qo vei keda. Au sega ni tarova na gauna oqo me na lako siviti keda. Au na vakatara na Yalo ni Kalou me yavala ena vuku ni veika sa vunautaki kina na nona vosa edaidai. Tucake vata kei au. Ni da laga e dua na itale ni sere na mataka nikua. Au sureti iko na wekaqu. Au sega ni kila na cava na italanoa ni bula oqori. Au sega ni kila na cava beka e vakarerei iko beka na loma ni macawa oqo. Dua ga na ka au kila, e bula tiko na Kalou eda qarava. Dua ga na ka au kila, e bula tiko na Jisu eda lagata. Ko na Jisu ya e rawa ni sotavi iko ena mataka edaidai. Biuta ga na nomu idabedabe, gole cake mai. O kaya tiko, Turaga, au gadrevi kemuni. Mai na wekaqu. Kua ni rere, kua ni madua. Qo na noda icabocabo ni soro. Mai, kua ni rere. Vosa ni Kalou e sega ni dau lako vakaveitalia. Koya e talai baleta e kila na cava e lako curumi tiko mai vale. Koya e vunautaki baleta e kila na cava na italanoa ni bula oqori. Na kaukauwa ni Kalou e tiko ena mataka edai na wekaqu. Vakabauta ga na dina oya, na kaukauwa ni Kalou e tiko. Ni o kalawa mai, kalawa mai na dela ni nomu vakabauta na Kalou. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mai, kua ni rere na wekaqu. Kua ni madua na mataka nikua. Gole mai ni o gadrevi Jisu. Gole mai ni o gadreva na Kalou. Cauravou, goneyalewa, tama, na tina. Cava daru sa cakava tiko ena nodaru bula tiko oqo? Sa daru wasea tiko na itukutuku vinaka. Sa daru tukuni yalo tiko. Kevaka e sega, mataka nikua na mataka vinaka duadua. Rawa ni mai vakavoui kina na nodaru bula. Baleta na Kalou e lomani kedaru. Kalou e kauwaitaki kedaru. O, la ramosia daraia ramosaya. Haleluya. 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 Laveta na ligamu, laveta na domomu. Tagici koya ena mataka edaidai. Savara na yalomu vua. Kua ni madua. O koya e tiko na mataka nikua na wekaqu. O rabasikiri andaraia ramosaya. Haleluya. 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 Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Tagici koya. Tagici koya. Tagici koya. Tagici koya. Savara na yalomu. Savara na yalomu vua na mataka nikua. Sega ni se bera na Kalou. Sega ni se malumalumu na Kalou. Sega ni se veisau na Kalou daru qarava. Oh, hallelujah. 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 Yes, Lord. ilumu vou, na ilumu vou. Yalo Tabu, na ilumu vou. Ilumu vou. Aleluya. Yalo Tabu ni Kalou. Au kerea mo biuta ga na ligamu ruarua e loma seremu. Dua vata noda masu ni vakatutusa na mataka edaidai. Au via vakataudeitaka ga vei iko na wekaqu na mataka nikua. Na Yalo Tabu ni Kalou sa tiko vata kei iko. Na Yalo i Jiova sa tiko vata kei iko. Na kaukauwa ni Kalou sa tiko vata kei iko na mataka edaidai. Cavuta mai na vu ni yalomu na masu ni vakatutusa oqo. Ena vakayaco ka vakaidina na Kalou ena noda bula ena veisiga sa tu oqo e matada. Vakadamurimuri au, Turaga Jisu. Au rogoca na nomuni vosa. Au sa kalawa mai kina oqo. Au vakavinavinakataka na dina kei na kena dodonu ni veika au rogoca. Au vakatusai au niu tamata ivalavala ca, bula druka, yawa mai vei kemuni. Ia au sa rogoca na veika dina e wasei vei au, au sa kalawa mai kina oqo. Kerea na nomuni veivosoti. Au kerea na nomuni veiciqomi. Ni savai au na nomuni dra. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ni vakavoui au edaidai meu wili meu luvemuni. Vinaka vakalevu na bula tawamudu. Sa noqu edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Sa noqu edaidai. Vinaka vakalevu na veisereki. Sa noqu edaidai. Vinaka vakalevu na katuba sa tadola. Sa noqu edaidai. Jisu na iVakabula duadua ga. Turaga, keimami tacake na vakavinavinaka. Keimami vakavinavinakataka na dina ni nomuni vosa. Sa vunautaki, sa qai rarama mai. Sa talai na nomuni vosa na sega ni lesu tale wale. Edaidai era kalawa mai na luvemuni, na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Era vakatusa ni wali ni leqa. Oi kemuni duadua ga. Sa sega ni ra o vuravura. Sa sega ni ra na iyau ni vuravura. Na iwali ni leqa e tiko ga vei kemuni. Edaidai keimami sa ciqoma na bula. Edaidai keimami sa ciqoma na cakacaka mana. Edaidai keimami sa ciqoma na veivakurabuitaki. Sa vakadewai vei keimami ena vuku ni nomuni vosa sa vunautaki. Au tautanaka na nona bula na turaga oqo, Turaga. Tautanaka na bula ni marama, na vada, na yada oqo. Na cauravou, na goneyalewa era kalawa mai ena dela ni draki dredre cava ga. Turaga, mera na lesu ena mataka nikua, lesu ena bula vou, lesu ena sala tani. Ni ko ni sa veisotavi vakaidina vei koya e lako mai kauta mai na itauvimate, na icolacola ni mate. Keimami sa cudruva iko na mate. Vakarorogo ena yaca i Jisu. Biuta na vale ni Kalou oqo ena mataka edai. Lako laivi vakadua na eli na vanua e vakarautaki vei iko. Sereka na bula. Sereka na nomuni dra. Bure deladra yaco na qeteqete ni yavadra. Mera na tukuni yalataka sa yaco na bula ena mataka edaidai. Vei koya lako mai na vakasaqaqara me sotavi na veika e kalawa mai kina vei kemuni. Ni sotava na vaqara cakacaka oya. Ni sotava na gagadre ni tama na tina oya me baleta na luvena. Sotava na gagadre ni cauravou na goneyalewa oya. Na ivesu e vesuki tiko beka mai kina na wekau oqo oya. Na ivesu cava ga. Kaukauwa ni butobuto se kaukauwa kei vuravura. E tiko e dua na kaukauwa e cecere. Na yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ni veisereki ena ivesu ena mataka edaidai. Na ivesu ni waigaga ni veivakamatenitaki. Na ivesu ni lasa vakavuravura. Na ivesu ni bula ivalavala ca. Ena yaca i Jisu. Mera sereki na luvemuni ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na isau ni masu. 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 Keimami sa ciqoma na vakabauta ena mataka edaidai me vakarokorokotaki na yacamuni. Keimami masu sega na tani, yacamuni Jisu, na isoro donu kei vakabula duadua ga. Emeni. Da tu cake tiko, tu cake tiko, vakarau laga tale vei keda na iotioti ni sere. Vei kemuni ga na wekaqu ni gole cake mai, so na dau ni veituberi e duri tiko qori. Au kerea kevaka ni rawa ni lai veitalanoa mada ga vakalekaleka ena mataka edaidai. Otioti ni noda sere, da tu cake vata tiko ena mataka vinaka oqo. Mo dau vosota ni dau rakita. Dua na siga e na maravuga. Aleluya. Tu cake vata kei au, tu cake vata kei au na mataka nikua. Aleluya. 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 Vosa vinakataka tale mada ga vakadua na nomu Kalou. Aleluya. Turaga, vakarau me keimami vakasuka na nomuni vale. Sa vosa vakalougatataki ira tale vakadua na luve i Calvary Temple. Dua na macawa ni qaqa na macawa oqo. Dua na macawa ni rawa ka, dua na macawa vinaka. Dina ga ni na lako curumi na kena bolebole. Ia keimami na vakatusa tiko ga na qaqa. Keimami na vakatusa tiko ga na rawa. Keimami na vakatusa tiko ga na bula. Baleta e bula na Kalou keimami qarava. Keimami na bula vaka tale ga kina. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e rogo tiko vei keimami edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni lumuti e gusumuni vei keimami. Sa neimami masu vakaisoqosoqo lotu me sobu na veivakalougatataki vakayalo vakayago. Nodra ivotavota, nona veiqaravi, nona matavuvale, na veivanua ni kacivi koya kina. Turaga, me dau gusu laulau voli ena kena vunautaki na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivagalalataki. Keimami sa rokovi kemuni ga kina. Turaga, me neimami vata na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Na veitokani, Turaga, ni Kalou levu na Tamana kei na Luvena. Sa neimami tiko ga na siga edai, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Me vakalougatataki keda na Turaga ena mataka edai. Mo dau vosa.